Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws yom. Ntawm no kuv yuav los hais txog qhov dab tsi, ib yam li peb ua hluas nkauj hluas nraug xab maim no mas nws muaj ntau tsav ntau yam, nws zoo tsis zoo ib yam yom. Kuv hais txog qhov pab des las tias cov niam txiv lawv txwv txiav tsis pub peb sib tham peb yuav ua li cas yom. Qhov no muaj ntau tsav ntau yam na yom. Ua ntej no thov nej pab kom like kom share kom tiv tam saib rau YouTube pab kom subscribe rau kuv yom. Ok, kuv los hais txog hais tias yog yus niam txiv tsis pub yus sib tham, yog li cas lawv hais na yom. Tam sim no mas nws muaj ntau yam, ntau yam tau tsav teeb meem na yom. Xws li yam thib ib yog tias tus hluas nkauj tiag tias cov laus lawv tias tsis pub koj tham, yus txiv siab tsis cas pes tham los tau yom, yog lawv muaj hej phum ces koj muab lawv cov hej phum los phib cas laj nas thiab yom, koj tsis cas pes tias ua raws yus lub siab nyiam nkaus yom. Qhov thib ib yog hej phum li cas, piv xam li cov laus mas muaj ntau yam teeb meem na. Qhov thib ib mas cov laus lawv tsis sib haum. Qhov thib ob mas tus yus tham thiab tus yus tab tom nyiam raug ntawd, cov laus lawv tsis nyiam xws li tias nws yog hom neeg niv txais tsis zoo los yog tsis ua noj ua haus yom, los yog li cas no yom, ces cov laus lawv txhawj yus lub neej tom ntej ces lawv tsis nyiam ces lawv tsis kam yom. Qhov thib peb yog cas? Qhov thib peb yog yus tsis tau muaj a xij, tsis tau muaj, tsis tau kub tus ees ntawm yus ces cov laus lawv tsis pub thiab yom. Qhov thib plaub yom, es yus lawv ho puas nyiam thiab yom. Yog lawv hais txog plaub yam no ces yog yus tus hluas nkauj los yog tus hluas nraug ces piv xam li tias yus tus hluas nkauj los yog tus hluas nraug nws yog nws tsis ua noj tsis ua haus los yog nws ua noj haus tab sis ua tsis haum yus niam txiv siab los yog tias nws niv txais zoo li cas na yom, ces qhov no koj yuav tau muab coj los phib cas na kom zoo zoo yom. Vim thaum koj tham lawv thiab koj mus, thaum koj tham mas tsis luaj twg tab sis thaum koj yuav los ces yuav los nrog yus niam txiv nyob los yog tias yus pab yuav lawv yus pab nrog lawv nyob yom. Ces txhua tsav txhua yam no yog tias luag tsis nyiam yus ces mus ua neej lwj lwj siab na. Thaum ua hluas nkauj hluas nraug mas koj tuaj nrog kuv nyob ib pliag kuv tuaj nrog koj nyob ib chim mas tsis muaj teeb meem dab tsi yom, tsis tshua nyuaj siab no. Vim tias koj thiab kuv mas sib ntsib yam kev yam ncua, sib ntsib ib nyuag dua dua na yom. Ib hnub sib ntsib li ib ob nyuag xuab moos ces tsis tshua npaum cas, tab sis yog koj mus nrog luag nyob kiag hauv luag lub neej ces koj yuav mus ua txhua tsav txhua yam, koj mus ua kiag ib tug niam tsev zoo rau luag yom, koj mus sawv kiag luag niam luag txiv qhov chaw los yog mus tiam luag niam luag txiv. Yog luag niam luag txiv tsis nyiam yus ces yus ua neej nyuaj nyuaj, ho yog yuav mus yuav lawv ib tug ntxhais los yog tias yuav lawv ib tug ntxhais los yus niam yus txiv tsis nyiam ces nws yeej nyuaj nyuaj rau yus yom. Yus pob ntseg sib sib hais ncaj ncaj na yom. Koj ua neej, cov laus lawv tsis muaj qhov support yus, cov laus lawv tsuas tias, lawv tias yus dwb dwb yus tawv tawv yus twb ua tau los cov laus hais tsis tau ces seb yus xav ua li cas los yus ua yus, nws nyuaj nyuaj rau qhov no na yom. Ho yog li cas cov laus es hais tias tsis, cov hluas nkauj hluas nraug cov laus lawv txwv txwv yom, yus lam, yus sib nyiam sib ntshaw dhau sib yuav tau los kuv pom ntau ntau khub yom. Kiag ntawm peb lub no kuv pom kiag ib khub ob khub sib yuav tau tsis muaj pes tsawg xyoo twb sib nrauj yom. Kiag peb lub xwb yom, kuv muaj 20 tawm xyoo yom. Yog cas kuv hais no, thaum cov laus lawv tsis pub ces koj ntshaw koj lam sib yuav lam sib caum ces mus ua neej ces cov laus lawv tsis nyiam los yog tias cov laus, thaum ntawd mas cov laus lawv hais tsis laib ces cov laus lawv tsis hais cas, tab sis mas koj mus ua neej ces cov laus lawv tsis muaj qhov support yus yom. Thaum koj ua neej nyuaj siab ces koj xav dab tsi ces cov laus lawv hais tias seb xav ua li cas los ua, xav zoo li cas los ua, seb yus xav tias qhov twg yog ces yus ua qhov ntawd xwb mas no. Yog cov laus lawv tsis cem yus los cov laus lawv yuav hais li no yom. Ces rau koj nyuaj nyuaj siab yom, koj tsis xam maj tsis muaj thib pw xav tau rau lwm tus yom. Yog tias cov laus ib yam li xav li tias yus tus hluas nkauj yus nyiam yom, cov laus lawv tsis pub yog li cas yuav tseem tham thiab, yog li cas yuav xav tham yom. Xws li tias cov laus lawv tsis nyiam tias qis qis taub los yog li cas, xub lam peb cov Hmoob mas muaj qhov no ntau ntau na yom. Piv xam ib tug hluas nkauj qis taub zog cov laus lawv pom cov laus lawv tsis nyiam, cov laus lawv koj tus hluas nkauj no qis taub no es tsis tau nrab los yog cas na yom. Tab sis mas qhov no mas yeej hais ncaj tias cov laus lawv hais qhov no mas nws yeej muaj xuaj txog yus lub neej thiab, hais ncaj peb cov txiv neej yom, muaj xuaj thiab tab sis mas yog tias koj nyiam ces koj tham mus los yeej tau thiab yom. Tab sis yus tus hluas nkauj mas yuav tsum tus khwv tshaj plaws, nquag tshaj plaws, ua zoo tshaj plaws, siab ntev tshaj plaws mas thiaj nyob tau nrog cov laus no, yog tias cov laus lawv tib qhov tias nqis taub xwb yom. Thiab ib qho yog cov laus lawv tib qhov tias dab tsi, tub tub nkeeg tsis ua liaj ua teb no. Yog tias koj tus hluas nkauj nquag ces koj tham los laib no, yog tias tib ob qho no ces koj tham los laib no yom. Tab sis yog noj caj ob qho no pais ces kuv tsis xav kom nej tham, yog yus tus hluas nkauj tus hluas nraug no yom. Kuv hais tiag tiag na, yog vim cas kuv hais no yom, yog cov los lawm tib ob qho no mas ob qho no mas koj tsis xam maj pab pum phav thab nas tus ees ntawm yus tau yom. Piv xam lawv tias qis tau, koj tsis xam maj ua kom tus hluas nkauj ntawd siab tau yom. Tab sis mas koj yeej ua kom tus hluas nkauj ntawd muaj peev xwm ib yam cov nws siab tau na yom. No nws yog qhov quas ntsis yom. Ho muaj coob leej hluas nkauj na yom. Ho muaj ib txhia tshuav ib qho, ib qho lawv tias koj yog Hmoob Dawb kuv yog Hmoob Ntsuab no, qhov no tseem ceeb tshaj plaws thiab na. Thaum peb sib tham mas, yog kuv pib sib tham mas yom, kuv tsis quav ntsej koj yog Hmoob dab tsi, koj tsis quav ntsej kuv Hmoob dab tsi, tab sis thaum yuav sib yuav tiag tiag no ces cov laus hais ces tseem muaj teeb meem txog qhov no thiab. Ho tseem ceeb koj yog Hmoob Dawb kuv yog Hmoob Ntsuab no mas nws kuj yog ib hej phum thiab. Muaj coob coob mas cov laus los yog neeg conservative yom, neeg huam npus las no ces lawv tsis tshua nkag siab ces lawv tsis nco qab no. Hais ncaj tias Hmoob Dawb Hmoob Ntsuab mas thaum ub mas yeej muaj teeb meem los thiab no, kuv qhia ncaj ncaj no yom. Ces yog cov laus lawv tsis yog neeg conservative, lawv tseem tim rau xij a dij tib phaj mas ces nws ntau tsav ntau yam no yom, ces koj yuav ua neej tsis tshua kaj siab rau qhov no thiab. Es yog li cas cov poj niam lawv tias yog li cas peb yog txiv neej ho xum xaiv yus niam yus txiv tsis xaiv yus tus hluas nkauj yom. Thaum tham twb xaiv nws, thaum yuav yuav cas yuav tsis xaiv nws thiab, thaum yus yuav tau nws yuav tsis ua raws li nws hais na yom. Nws sib txawv na, kuv qhia ncaj na. Nej pom ib txhia txiv neej mas thaum tuaj nrog nej nyob mas nej hais li cas los ua li cas, tab sis thaum yuav tau nej hais nws tsis ua, yog li cas yom? Thaum yog li cas peb ua raws peb niam peb txiv hais yom? Peb niam peb txiv yog tus yug peb qhov ib. Qhov ob, txom nyem, nplua nuj, lwj siab, peb niam peb txiv yog tus nyob ntawm peb sab na, hais ncaj na, qhov no tsis xam maj pab tib xej tau. Hluas nkauj sib hlub npaum cas los nraug sib hlub npaum cas los xij, thaum koj yuav tuag, yus tus hluas nkauj tus hluas nraug yeej ntshai dab tsi yuav ua dab los hem lawv na. Tsuas yog yus niam yus txiv thiaj tsis ntshai yuav ua dab los hem lawv na. Qhov no hais qhov tseeb yom. Yog yus tus hluas nkauj hluas nraug piv xam li tias yog yus muaj mob yus tuag kiag, yus tus hluas nkauj yeej ntshai dab tsi yuav ua dab los hem nws tshaj plaws, nws mas tsis kam tuaj ze ntawm yus tsev ib sim neej na. Tab sis yog yus niam yus txiv yog nws tsis ntshai no. Qhov tias yog li cas peb xaiv peb niam peb txiv qhov ib, peb niam peb txiv xam maj tuag tau rau peb, them peb thib tau, xam maj support tau peb, xam maj xab nas xab nus tau peb, support khuam hub, khuam xam maj xej thab kij tau rau peb no yom, qhov no ho tseem ceeb na. Ho ib qho qhov lawv tias yog cas thaum sib tham yus twb ua txhua tsav txhua yam raws li lawv nyiam, cas thaum sib yuav yus ho tsis ua no yom. Qhov no kuv yuav los hais txog hais tias thaum yus tham twb ua txhua tsav txhua yam raws li lawv nyiam, thaum yuav yuav tsis ua yom, nws sib txawv npaum li npaum sib txawv yom. Qhia ncaj ncaj tias thaum peb tuaj tham nej mas peb yeej nyiam nej ne, ces nej txib peb mus qab teb qaum teb los peb yeej mus na. Ib yam li nej nyob puag nram teb nej hu tias kuv tsis muaj mov noj, koj yuav ib qho mov tuaj, kuv tsis muaj zaub noj, koj yuav ib qho zaub tuaj, peb yeej tseem maub tiv nag yuav zaub yuav mov tuaj los tau rau nej noj na. Thaum peb yuav tau nej ces peb thiaj tsis ua cas, peb tau saib hej phum, koj puas tshaib tiag, koj puas zoo cas tiag. Yog koj xaj kom kuv tuaj kuv yeej tuaj thiab yom, tab sis kom kuv thas this thas dais li thaum nkauj hluas nraug mas nws pis pais tsis tau yom. Thaum nkauj hluas nraug muaj qhov txhawj ib pliag koj mus hu lwm tus tuaj ne yom. Ho thaum peb niam txiv yog koj tsis muaj qhov txhawj ntawd ne yom, ces koj thiaj li tsis ua txhua tsav txhua yam raws li siab xav lawm thiab. Tab sis tau qhov ntawd yus tsis hlub yeej hlub thiab tab sis muaj hej muaj phum lawm yom. Ib yam li ib txhia tias thaum peb tuaj, peb tseem tsis tau yog nej tug, nej muab peb txib ua qhev ne, ces thaum nej yog peb tug ces peb kuj muab nej txib ua qhev. Ib qho yog qhov no na yom, muaj coob coob leej nyiam hais yooj yooj yim li no, tab sis koj hais yooj yooj yim no kom nkag siab los kuj tau na yom, tab sis mas nws quas ntsis yog li mus los xab nab li ntawd na yom. Thiab kuv qhia ncaj ib qho yom, hais txog rau qhov tias txoj kev hlub no zoo li cas.